Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabun bawenge di mala olanga o kalata bebisedi bepasi belonde dom mwemba mulonde dom ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge mudi bwana mtoba na ben mwendi mwasango. Aleluya. Na ben mwendi mwasango. Aleluya. Mwende nyo la biso bese. Mwendi mwe o eyala. Aleluya. Mwena ombwande obelonge. Ombwande amunaye. Ombwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala. Aleluya. Mwena ombwande obelonge. Na kusediwa mwendi. Aleluya. Mwenja mwendi mwandolo. Mwendi muute no moi. Aleluya. Muunde na Yesu sango. Ombwande amunaye. Ombwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala. Aleluya. Mwena ombwande obelonge. Edube ebena wa awa Yehova lubala mamuti. Benga jabi ya biso e alango na ilonde biso na nje na ye owa o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Bebisedi bepasi belonde dom. Mwemba mulonde dom otenetila bena. Namba nanongo yiso na kalati odiala angel. Nadamo eta enyengenyemba omudumbu ka bombo bandombi. Nde na dedi nomo na mo e bemba njongi odibum. Amen. Bona tete na bona yeye. Dioki kwala ponda ewo na dwalana yate miango ke ya sala. Nyani kapende yokino be bisondu tu ponda ewo udube mambo mo so na kalati. Ntopeda mudi anongimo Adamu. Ebanja Yehova abise mona anonge ade. Yene yimblandi ben pemo umalima kwang. Okalata Ezekiel sula bepasi beba na bebutiri ba bepasi belalo. Na plande osube ya wenge o nyengenye la e yala. Nyengenye la ni kalati o mudumbu mwa mutopeda mudi. Nde na bata pena e ala loba esi nyengenye te owa o mudumbu. Esi nyengenye temba o mudumbu. Ke tomoloba na titina na bolea. Ke tomuna loba na titina na be. Muna tete muna yeye. Ema plana e ala loba e nyengenye owa na mba o mudumbu. Ema plana e ala loba dibe monyongi. O sengamo nde na pusele mo. O langamo nde na tope ya mo. O sontane mo nde na dangwe ya mo. E ala loba e nyengenye wa o mudumbu. Wana mbana osiben biala. Bo otelete bibel. Uma banga no olanga uma tobo noi yen etitio nyola me
papa loba atimbisele botete nango na tete namu nyengenye le ya la loba yana uten nde jongise leno momene anamse wana mba odnala Yesu Kristo. Amen. Iyo valoba landedi na mabai sende wa mlakisa nonyola na dipotse biso momene na nyengenyele ya lango timbisele mo penya yinde njakwa sunyanjiba na di wele pete jene bibolo ba yen eyala o malunge masu tongya na eyala ngonde di weka beno tongya na eyala ngonde jeno lunge titina di wele be bana bongo esibe na eyala titina peto di bole awa esibe tongya na eyala timbisele nyengenye le yalango obi popo basu na mlima masu timbisele di nyengenye asango otutelepe bisobe nga wasa o eyalango na lango yande owa nikana wanande ninjako o nyola banbe obeboa to banbe o madokita to njika nyabe temedi bantu moto ama sobeno eyalango ibingibe mo bwanga onyola ndambi ya tetete onyole kombwasu na onyola mwemba mongo mwemba mongo tobo eyalango ibe jandala kotome labona bane etike pebe lambodi nyengen onyola bese o maina tomoa ima posono yeye na ima dolisanemo ndedi mo kwano o tondomo na tondomo mbuta na o yese o dinala Kristo Yesu sangwasu. Amen.